Ríkissjóður tæmist ef litið verður á hjúkrunarheimili sem eina valkost eldri borgara, segir heilbrigðisráðherra. Ríki og sveitarfélög þurfi í sameiningu að fjölga úrræðum. Sveitarfélögin vilja verulega auki fé til hjúkrunarheimila. Aldrei hafa jafn margir greinst með COVID-19 og Indlandi undanfarna daga. Spítalar eru yfir fullur og sjúklingar deyja því skortur er á súrefni. Undirbúningur er hafin fyrir stærstu bólusetningarvikuna til þessa. 23.000 manns fá sinn fyrsta skammta bóluefni á næstu dögum og samtals yfir 100.000 manns verða búnir að fá sinn fyrsta skammt áður en vikan er á enda. Hluti óbyggðaseturs Íslands í Fljótsdal eyðilagðist þegar eldur kom upp í baðhúsi í dag. Húsið er byggt úr rekavið og gömlu timbri og segir eigandina erfitt verði að endurbyggja það. Það er ekkit betra en að byrja daginn á að plokka, segir kona sem týndi í dag rusl í tilefni á stóra plokkdeginum. Stelpur í náttúruklubbu sem hafa rekist á alls konar skrítið rusl. Gott kvöld. Ríkið þarf að stíga stór skref til að rétta af rekstur hjúkrunarheimila að mati sveitarfélaganna. Heilbrigðisráðherra segir að horfa verið til fleiri úrræða en hjúkrunarheimila, annars endi með því að ríkissjóður nái ekki að greiða neitt annað. Langflest hjúkrunarheimil eru rekið með tapi. Tapið nam 3,5 milljarði króna á 3 ára tímabili 2017 til 2019. Þetta sýna niðurstöðu starfshóps sem heilbrigðisráðherra skipaði. Ýmislegt getur skýrt hvers vegna sum heimili eru hallalaus í rekstri. Til að mynda eru enn tæp 20% hjúkrunarrýma tvíbýli eða þríbýli og þar með ódýrari í rekstri. Núna eru hjúkrunarheimili byggð þannig að þeim er skipti litlar 10 íbúa einingar, en eldri heimilin geta það ekki og eru því einingarnar stórar og ódýrari í rekstri. Rúmur helmingur hjúkrunarrýma er aðeins 20-35 fermetrar. En flest heimili eru rekið með tapi og nemur halli hvers heimilis 200-700 milljónum króna á ári. Sveitarfélögin er að greiða cirka 1 milljarð á ári með þessum rekstri sem að þau eiga náttúrulega ekki að gera. Þetta er ekki þeirra lögbundna verkefni. Það þarf að bæta í fjármagni verulega því að ef það er ekki gert, þessi hjúkrunarheimili þau fara bara að reka sig á yfirdrætti og þau eru bara að fara í þrot. Ríkið þarf bara að fara að stíga verulega stór skref. Þetta er málaflokkur sem hefur verið í fjársvelti svo lengi að það duga engir plástrar í þetta skiptið. Við verðum að horfast í augu við það að við getum ekki byggt bara á þeirri framtíðarsýn að það þurfa að fjölga hjúkrunarheimilum fyrir þann miklu stærri aldurshóp sem við erum að sjá á næstu árum og áratugum. Það heldur þurfa að vera með miklu, miklu fjölbreyttar úrræði. Ríki og sveitarfélög þurfa að snúa bökum saman í því. Við erum að tala heimahjúkrun, heimaþjónustu, sveigjanlega dagdvöl fyrir fólk. En við myndum bara horfa á hjúkrunarheimili, þá væri ríkissjóður eiginlega bara upptekinn við að greiða það eftir 30-40 ár. Og ekkert annað. En núna allan til skammstíma, er þá ríkið að fara að verja í einhverjum milljörðum til viðbótar í rekstur hjúkrunarheimila? Sko, við erum með samþykkt fjárlög, þannig að árið 2021 liggur í raun og veru fyrir. Þó þurfi að mæta auknum launakostnaði vegna breytinga á vinnufyrirkomulagi vaktavinnu fólks 1. maí. Við þurfum að skoða það og fjármálaráðuneytið er að því. Í skýrslunni kemur fram að íbúar á hjúkrunarheimilum fá ekki nægilega umönnun. Fjöldi umönnunar klukkustunda er undir lágmarks viðmiði landlæknis og einnig lágmarks umönnun hjúkrunarfræðinga og annars faglærs starfsfólks. Bæta þyrfti fjárveitingar árlega hátt í 9 milljarða til þess að ná æskilegu viðmiði sem jafngildir þrefaldri vergri landsframleiðslu. Ég held að við verðum bara að horfa á þetta í skrefum og ég held að það sé ekki víst að þessi viðmið séu bestu leiðirnar til þess að meta þjónustuna. En það er leið mjög mikilvægt að það sé fagleg og örugg gæða þjónusta sem að fólk er að fá á hjúkrunarheimilum og mönnunin endurspeglaði að hluta en það getur líka verið að aðrir þættir endurspeglaði að meðal annars bara skipulega starfseminar og svo framvegis. Stærsta bólusetningarvikan til þessa verður í næstu viku þegar 23.000 manns fá sinn fyrsta skammta af bóluefni. Undirbúningur er komin á fullt skrið í Laugardalshöll þar sem að minnstakosti 15.000 verða bólusett. 25.000 skammtar af bóluefni við COVID-19 verða gefnir í næstu viku og hefjast bólusetningar á þriðjudaginn. 3 bóluefni verða notuð, þar á meðal 16.000 skammtar af AstraZeneca sem fengnir voru á láni frá Noregi. Til að ráða við alla þennan fjölda var brugðið á það ráð að færa bólusetningarnar yfir í gamla sal Laugardalshallar sem rúmar fleiri.
og í gær var byrjað að standsetja salinn. Já, við erum vonað því að hér gangi 6.000 manns á þriðjudaginn og kannski allt upp í 9.000 á miðvikudaginn. Þetta er stór vika. Hvaða hópar eru að koma? Þetta eru annars vegar fólk með undirliggjandi sjúkdóma og þá byrjað á alvarlegri sjúkdómanum og það er þriðjudagurinn með Pfizer. Og svo á miðvikudaginn er Astra bóluefnið þegar við erum að koma í 9.000 og þá erum við að tala um aldurshópin 60-70 ára sem er hverjir með undirliggjandi sjúkdóma en líka aðrir. En hvað með Janssen bóluefnið? Við erum ekki búin að fá neitt það en þá frá sóttvarnalæknin. Við alveg um leið og sóttvarnalæknin gefur okkur upplýsingar um það. Hvaða efni við fáum meira, þá bætum við inn dögum. Já, þannig að það gæti þá farið svo að, já, að bætist ykkur þúsund við. Það gæti alveg verið. Í lok næstu viku munu því 104.000 einstaklingar hafa fengið að minnstakosti eitt skammt bóluefnis, eða 37% af þeim 280.000 sem tilstendur á bólusetja. Mikið álag hefur verið á heilsugæslinu undanfarið. Hver vika í bólusetningum er stærri en svo fyrri og þúsundir sýnataka daglega bættust við samhliða hópsýkingum undanfarna daga. Á stórum dögum koma margir tugir að stóru verkefnin sem þessu. Við þurfum nokkra hjúkrunarfræðinga, jafnvel nokkra tugi á svona degi þegar mikið erum að vera og síðan er allir hinir sem koma að þessu frá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins til dæmis og lögreglunni, þannig að það eru fjöl margir sem koma að þessu. Hvaðan fáið þið liðsauka? Þetta eru fyrirverandi starfsmenn og þetta eru fólk sem kemur úr öðrum störfum og vill breyta til og taka nokkra daga með okkur. Svo erum við samninga við fyrirtæki. Þannig að þetta er allstaðar að og það eru mjög margir sem vilja vera með. Þeir sem verða bólusettir fá send SMS skilaboð hvenær þeir eiga að mæta og hvernig þeir eiga að undirbúa komu sína, svo sem að mæta í stuttermaból. Maður er leittur alveg í gegnum ferlið frá A til Ö og býður 15 mínútur eftir bólusetninguna áður maður getur farið út aftur. Alls greindust 17 með innanlandssmit í dag og voru allir í sóttkví. Langflest smitin tengjast leikskólanum Jörfa. 134 er nú í einangrun, 812 í sóttkví og 4 á sjúkrahúsi. Neyðarástand ríkir á Indlandi vegna COVID-faraldursins. Spítalar eru yfirfullir og deyjandi fólk á gangstéttum fyrir utan þá. Önnur bylgja COVID-19 sem nú ríður yfir Indland hefur verið mjög skæð. Í gær og aftur í dag voru greind smit yfir 330.000 talsins. Það er þriðjungur smita á heimsvísu þessa dagana. Aldrei hafa svo mörg smit verið greind á einum degi í faraldrinum, neinstaðar í heiminum. Í höfuborginni Nýju Delhi, deyr manneskja úr COVID á 4 mínútna fresti, voru 2.624 dauðsföll vegna sjúkdómsins skráð í dag. Fólk sem kemur með ástvini sína á spítala í borginni getur ekki treyst á að hægt sé að taka á móti þeim. Yesterday we came here with our father. Just here, but no one came to see him. He just shouting that to see me, no one came. He died. And now I came with my grandfather, no one seen. Sérfræðingar hafa varað við að bylgja nái líklega ekki hámarki á Indlandi fyrir en eftir 3 vikur. Dauðsföllin gætu því orði mun fleiri. Mikill skortur á súrefni til að gefa COVID-sjúklingum. We're falling short of oxygen, short of bed, short of... Even if there are beds, there is definitely shortage of oxygen and ventilator. We were not prepared. As a country, we were not prepared. And it's really sad to see my mother go away because she was just 59. And she recently retired and wanted to spend some quality time with us, but all I could see is... lying down on the... Hundruð barna og ungmenna þurfa að bíða í marga mánuði eftir sálfræðiþjónustu. Formaður Sálfræðingafélags Íslands segir þetta uppsafnað vandamál. Mál í bið hjá einkareknum sálfræðistofum sem sinna börnum hlaupa víða á hundruðum og biðtími margir mánuðir. Formaður Sálfræðingafélagsins segir þessa stöðu reglu frekar en undantekningu og rekur hana meðal annars til aukinnar vitundavakningar. Það hefur rauninni verið bara afneitin í mörg ár hér áður fyrr, varandi geðavanda þjóðarinnar. Við erum að vakna og það er aðallega almenningur sem hefur verið að kalla eftir þjónustunni. Ríkið hafi ekki haldið nógu vel í við almenning og telur Tryggvi að vegna langs biðtíma hjá hinu opinbera leiti foreldrar í auknum mæli til einkareikina stofa. Þar með hafa mál hrannast upp og biðtími getur nú verið alltaf eitt ár þar sem staðan er verst.
Samkvæmt þróunasetri íslenskrar heilsugæslu er bið eftir barnasálfræðingi mislöng eftir heilsugæslustöðum. Á höfuðborgarsvæðinu er meðalbiðtími 3 mánuðir en getur verið allt upp undir 6-7. Þar er málum forgangsraða þó bíða sum eftir að komast að hjá barna- og unglingageðdeild Landspítalans. Þar er róðurinn ekki síður þungur. Biðtími er rúmlega 8.5 mánuður. Sálstofan sem veitir börnum og ungmennum þjónustu hefur hætt að taka á móti 9 málum. Við þurfum að sjá einhvern veginn raunstöð og það var hvort skrítið og erfitt að láta fólk vita hér að sé áspið eftir mögulegu plási. Hefur þetta eftir maður verið svona áður hjá okkur? Ekki svona. Við erum búin að svona kannski sjá þetta svona kannski stigmagnast, svona síðustlega kannski 2-2.5 ár eitthvað svoleiðist. Eftirspurn hafi þegar verið byrjuð að aukast áður en faraldurinn hófst, því sé ekki hægt að fullyrða að það haldist í hendur. Tryggvi segir þessa stöðu eiga sér langan aðdraganda. Þetta er ekkit vandi núverandi heilbrigðisráðherra, þetta er eitthvað sem er búið að vera til margra ára. Og hérna, en þetta er núverandi, þetta er vandi Alþingi sem situr meira fé í þetta. Hluti óbyggðaseturs Íslands í Fljótsdal eyðilagðist í dag þegar eldur kom upp í baðhúsi. Eigandinn segir heppilegt að engin hætta hafi verið á ferðum en húsið var byggt úr rekavið og gömlu timbri og því erfitt að endurbyggja það. Á bænum Egilsstöðum í Fljótsdal er ferðaþjónustu fyrirtækið óbyggðasetur Íslands. Klukkan 3 í dag var slökkviliði kallað út en þá var talsverður eldur laus í mannlausu baðhúsi að því er segir frá í veðmiðlunum Austurfrétt. Húsið stendur við baðlög og reyndu íbúar á bænum að hemja eldinn með því að ausa vatni úr henni og húsið þar til slökkviliði kom á vettvang. Vel gekk að ná tökum á eldinum en húsið er mikið skemmt. Það kveiknaði henni í baðhúsinu sem er svona sána og klefartösku til föt og slökunar í mig. Þetta er svona ekki eitthvað efni sem á kaupir í byggingarvörðverslunum. Þetta er að stóra einhversu svona rekavið og gamlum panel og svona gamlum munum, þannig að þetta er svona tjón sem er erfitt að bæta hratt svona með réttu stemmingunni. Önnur hús sem tilheyra óbyggðasetrinu eru óskemmd en Steingrímur segir gott að enginn hafi verið í hættu. Vonandi getur maður haft hraðar hendur með að byggja þetta upp aftur og svona fundið það sem til þarf þess að láta þetta ganga upp. Breytingar eru að verða á efnasamsetningu eldgossins í Geldingadölum en er of snemmt að spá fyrir hvaða áhrif breytingarnar hafa á framgang gossins en þegar er ljóst að jarðeldrun mun halda jarðvísindamönnum uppteknum næstu árin. Í fyrradag eru þau þátt að skila að hraunið í Geldingadölum hefur náð 1 ferkílómetra stærð. Hraunið er óvenju þykkt fyrir svo lítið gos sem orsakast af því að gosið hefur verið að fylla Geldingadali. Er hraunið alltaf 50 metra þykkt þar sem það er þykkast? Hraunrennslið er nokkuð stöðugt, engin þreytumerki að sjá á gosinu og engar vísbindingar hversu lengi það mun standa að því er segir á vef Jarðvísindastofnunar Háskóla Íslands. Nýjar mælingar sýna þó breytingar á efnasamsetningu hraunsins. Fram hefur komið að kvikan úr eldgosinu komi beint úr möttli jarðar en undanfarið hefur ný bráð verið að ryðja sér leið upp á yfirborðið. Við erum að sjá kviku verða til, við erum að sjá raunverulega aðdragandann að gosi eins og þessu. Við erum að sjá alla þessa bráðarskammta sem alltaf þurfa að koma saman og búa til bráð sem í fæstum tilfellum megnar að komast upp á yfirborðið. Þessari tóksta. Sæmundur segir þetta sjaldgæft í íslenskum eldgosum á síðari tímum en nefnir þó Surtseyjargosið sem hófst árið 1963 og stóð í hálft fjórða ár. Of snemmt er að segja til hvaða áhrif þessar breytingar á efnasamsetningunni hafa á framgang gossins. Það er hins vegar ljóst að eldgosi í Geldingadölum hefur reynst jarðvísindamönnum fjársjóskista og verður það áfram næstu árin. Svona möttulgos, ef svo má segja, eru vissulega mjög áhugaverð og fyrir einhvern veginn eins og mig, svo dæmis ég tekið. Ég hef nú mikið verið að rýna í möttulinn á undanförnum árum og reyna að skoða svona hans einhvern veginn hlutverki í þessu öllu saman, sem er jú augljóslega mjög mikið. En hann er náttúrulega ekki aðgengilegur, en þarna erum við að fá einmitt einstakt tækifæri að fá efni djúpt ættað, beint úr möttli. Þannig að tækifærin sem felast að í okkur fyrir komandi ár og inn í næstu rannsóknir, rannsóknir komandi ára eru mjög mikil og mjög spennandi.
Stóri plokkdagurinn er í dag og margir lögðu náttúrunni liðsitt þar meðal hópur fólk sem tók daginn snemma og tíndi grímur, hanska, nikotínpúða og fleira rusl í Laugardal í Reykjavík, búið plokktöngum og ruslapokum. Meðal þeirra sem létu til sín taka voru stelpurnar sem nýlega stofnuðu náttúruklúb í Laugarneshverfi. Jæja. Það er hægt að finna ýmislegt ef maður leitar. Fín kempir svona svæði. Og það er ekki allt sem sýnist. Hér er til dæmis eitt gervilauf. Mér er skemmtilegst að finna plast og það er svo mikið. Mikið og það er svona mengar mest. Heila. Hvað er það skrýtnasta sem þið hafið fundið? Nikotínpúða. Er mikið af þeim? Já, rosa mikið. Mikla súkkulega með hundakúk. Já. Ég veit ekki alveg með skrýtnasta, en ég man að það komið rosalega óvart þegar ég fann einhvern tímann einhvers konar ílát eða dós utan af nammi sem að var frá 1976. Ég nýt þess að hlaupa og plokka. Þá er ég ekki með þessa klippu, bara með þá beygir maður sig. En svo er líka gaman að fara í göngutúr, að hafa kannski tónlist í eyrunum. Vera með poka og töng og þetta verður svona keppni líka. Hvernig er að byrja daginn svona? Að byrja að tína rusl svona út í grá guðskrætni náttúrunni er yndislegt. Alveg yndislegt, þegar við horfum hérna yfir, þetta er allt að koma. Vel gert. Sundmaðurinn Már Gunnarsson bætti í gær 29 ára gamalt heimsmet í 200 metra baksundi. Már sem 21 árs Keflvíkingur bætti metið á Íslandsmeistaramótinu í 50 metra laug í Laugardalslaug en bætingin var upp á rúma sekundu. Gamla metið átti Bandaríkjamaðurinn John Morgan en hann setti það á Ólympíuleikum fatlaðra í Barcelona 1992. Morgan vann 13 ólympíugull á ferli sínum en Már stefnir á sína fyrstu leika í Tókíó í lok ágúst. Rættur við Már í íþróttum strax að loknum fréttum. Tvö ný smáhýsi fyrir heimilislaust fólk hafa verið tekin í notkun á Akureyri og áætlað er að byggja fleiri á sama svæði. Formaður velferðarráðs bæjarins telur að loks hafi náðst sátt hvar hús af þessu tagi skuli vera á Akureyri. Það hefur ekki gengið þrautalaust að finna varanlegt úrræði fyrir heimilislaus á Akureyri og má segja að þriðju tilraun á fáum árum hafi það nú tekist. Tvö ný smáhýsi eru nú risin af fjórum sem skipulögð eru á þessum staðið Sandgerðisbót. Þá hefur bærinn keypt hús í næsta nágrenni þar sem þrjár íbúðir verða endurnýjaðar í sama tilgangi. Ég held að við séum bara í góðri sátt við alla Akureyringa að staðsetja hús hér sem hérna er bara til fyrirmyndar að mínu mati. Hann segir á milli 10 og 20 einstaklingar geti þurft á slíku úrræði að halda á Akureyri. Það sé þó misjafnt milli ára. Annað hús er komið í notkun og við bíðum eftir næsta íbúa. Þetta er húsnæði sem er þá hugsað fyrir hóp sem þarf á svona stuðningi að halda og það er það sem hann fær frá velferðarsvið og starfsfólkinu þar. Þessi hús eru byggði jaðrinum á nýskipulegðu íbúðahverfi, Holtahverfi Norður. Heimir telur heppilegra að fara þessa leið, svo íbúar viti að hverju þeir ganga þegar þeir flytja í nýtt hverfi. Og kannski ættum við að hafa það í huga þegar við skipulegum nýtt hverfi að þar sé til staðar hús og húsnæði fyrir alla. Danskur fatahönnur telur að faraldurinn hafi breytt áherslum í tískunni og að fólk kjósi nú þægilegri föt. Áður hann að hún spari kjóla en núna aðallega joggingala. Í Danmörku eins og víða heim hafa margir þurft að sinna vinnu sinni að heiman í faraldrinum og þá vilja flestir vera í þægilegum fötum. Eftir að hafa hannað og saumað brúðarkjóla og spari kjóla í 25 ár þurfti Marianne Kagu að hugsa hlutin upp á nýtt þegar faraldurinn skall á enda snar minkaði eftirspurn eftir sparifötum. Fyrst hannaði hún þægileg föt á sjálfa sig, en það hefur undið upp á sig. Ég hafði en masse veninar, der kommenterede det her sæt, jeg havde syet, og på den måde så tænkte, ved du hvad, så er der sikkert også en masse andre end mig, der ligesom mangler det der lækre sæt. Det er alt lige fra det meget luksuriøse strikkede cashmere joggingbukser til den helt klassiske grå joggingbuks, som enhver kan ikke genkende til. Og det her, der er så sjovt med det her, det er en tendens, som er enormt bred. Altså den er faktisk blevet omfavnet rigtig, rigtig mange.
Það víðar enn í Danmörku sem fólk kýs þægilegri föt en áður. Hvis man ser på nogle af de seneste modeuger, så ser man også, at nogle af de store modevirksomheder, de store internationale modehuse, de har altså også noget, der til forveksling ligner sweatpants med i deres kollektioner. Forhåbentlig så kommer der jo gang i en masse brudekjoler og en masse festkjoler, så vi har lyst til at gøre os lækre igen på den måde. Vi har jo alle sammen mærket, at der er noget lækkert over og også at have mere afslappet tøj på, så en kombi. Sebastian Sules, þekktur óperusöngvari víða heim, dó ekki ráðalaust þegar faraldurinn skall á og hann missti vinnuna. Hann vinnur nú sem sendill, hjólar með matarpantanir heim til fólks í heimalandi sínu Frakklandi og nær þannig að framfleyta sér. Þrátt fyrir að vera ekki á sviði í Vínarborg í augnablikinu, eins og hann hefur verið síðustu ár, er hann langt í frá hættur að syngja og nýtir tíman vel í sendiferðum til að halda röddinni við. D'une passible fièvre, partir ou personne. Je fais Pôle emploi, donner des cours de chant, rien, net. Et comme j'avais mon vélo et que j'adore ça, je me suis dit, tiens, peut-être que ça marcherait, je me suis inscrit sur des plateformes de livraison. Et on est parti. Ça, c'est des courses longues. Alors, c'est bien payé, mais c'est 10 km, quoi. Ça m'a sorti du trou, quoi, financièrement. C'est juste, c'était pas prévu que ça dure aussi longtemps. Og þá veðri, suðlag 3-8 metrar á sekundu og rigning með köflum í fyrramáli, gengur í norðan 5-10 eftir hádegi og styttir upp vestan til, en rigning að slitta af og til norðaustan og austanlands. Hiti 1-10 stig, hlýjast landið suðvestanvert. Birta Líf Kristinsdóttir, veðurfræðingur fyrir nánari veðri að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Haukur Harðarson býður upp á í þeim í kvöld. Már Gunnarsson stefnir á Ólympíugulli í Tókíó í haust en hann segir að það hafi verið ljúfa tilfinningu að bæta tæplega 30 ára gamalt heimsmet í 200 metra baksundi í gær. Landsliðskonan Sveindís Jane Jónsdóttir var hetja Kristjánsstad í Íslendingaslagi sænsku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Og við sjáum dramatík í enska boltanum, besta fimleikafólk Evrópu og margt fleira í íþróttum hér handan við hornið. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Ríkissjóður tæmist ef litið verður á hjúkrunarheimili sem eina valkost eldri borgara segir heilbrigðisráðherra. Ríki og sveitafjölög þurfi í sameiningu að fjölga úrræðum. Sveitafjölögin vilja verulega aukið fé til hjúkrunarheimila. Aldrei hafa fleiri jafnmargir greinst með COVID-19 á Indlandi undanfarna daga. Spítalar eru yfir fullir og sjúklingar deyja því skortur á súrefni. Undirbúningur hafin fyrir stærstu bólusetninga vikuna til þessa, 23.000 manns fá sinn fyrsta skammt af bóluefni á næstu dögum og samtals yfir 100.000 manns verða búnir að fá sinn fyrsta skammt áður en vikan á enda. Hluti óbyggðaseturs Íslands í Fljótsdal eyðilagðist þegar eldur kom upp í baðhús í dag. Húsið var byggt úr rekavið og gömlu timbri og segir eigandina erfitt verða að endurbyggja það. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í dag, áfram fréttir auðvitað á rúf.is og í útvarpi allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott helgina.